Bekkunore juju pattoro turo arokko nuo videot. Te mui olode scalping gurim iyede. Iyot mui scalping gurim, uguredi trade lom. Te mui tomare bar bar mui hodonge jiyot bar bar duj jai siyot breakout gore. Breakout guri gurai te ta iyot te lungegoi. Te mui iyot trade lom. Next candle-ot, ibe red candle ole next candle-ot trade lom, Forex-ot ajje trade longotte de. Te jodi video bo gom lagede oi, like goccho, share goccho, comment goccho. Te mui ecche tomare mui bujei dong, Bank Nifty bo tumi ei akke video bo seyo, henge henge trade loba se bepare hodong, te support resistance loyong, close guri gurai, te siyot same to same siyani guri ham gocche, iyot support loye uguredi jeyegoi, iyottun support loye uguredi jeyegoi, same to same siyani guri ham gocche, te trade guri jane, dok guri janibo, te trade guri no jane, te tengaun ham pebode ai, te siyen hoide, te hilleyo, hilletteo, hille mui aro trade gurim Bank Nifty bot, dega jok. Te mui Forex-ot trade lom ibet, next candle-ot trade lom ibettun. Mui trade lomme, buy trade lomme aide. Te mui buy trade loyong, ya, te mui tomare ekka poredi siyen degangor, hitte hille loyong trade-ton mui tomare bujei dong. Tomare bar bar honge mui, jiyot bar bar duj jebo, siyottun bangi jai oi. Jemon udahoron dongor, ek polla duj jeye, di polla duj jeye, te tin polla duj jeye. Tin polla poredi jodi duj jaide oi, mane bangi jebar sombabona thaide aide, te iyot bangi jeyegoi. Ei iyegan bangi jeyegoi, mane hotta oyede ai, mane ei wallan bangede ai de, te senette breakout gocche, uguredi jebogoi ikkunu. Te target-tan idu, ette pele se target-tan mui tomare bujei dong. Te iyeni psychology iyeni tumi sikko parile, iyen ole psychology system oye. Te iyot mui ette pele siyot mane ittun idu hitte mark gocchong. Tumi degotte mui iyottun iyot loi song. Market-tan sidu jeye, tara ekka guri. Market-tan sidu jeye toledi ecche. Market-tan sidu, ittun sidu jeye toledi ecche. Te market-tan iyottun sidu jeye toledi ebar sar, hintu iyot ette pele iyen sigon wave-bo. Te dangor wave loi guribo ittun idu target-tan. Ei target-tan idu, idu je jai te toledi ele obode de. Te mui uguredi trade loyonge ai ibet de. Iyot mui up trade loyonge ai, target-tan idu mor, ittun toledi ele parede ai. Te scalping gorongor. Mor target-tan complete ole mui nigili jemmo. Idu song mor target-tan. Te mui iyot dollar elakke hodok, 1 dollar lab age, ekto 140 dollar moton elak. Te mor dega jok hi oi. Jodi video bo gom lage de like goccho, share goccho, comment goccho de. Live-ot tenga hamo be, tenga hamo. Live-ot hitte bile iyeni sigo age, sigi sugai uri de tenga hammo yo ai. Jodi sigi paro de odo tomatte o lab. Te mui iyottun, iyot hitte mui uguredi leyong, iyottun toledi ebode. Hitte ebode toledi mui siyeno bujei dong. Ei volume-un so tomare. Volume-un hi gorette toledi jar, iyen jatte hi uguredi. Te senette iyottun iyen complete guri porele toledi oi jebogoi. Siyen ekka ekko red candle, ye candle sini eje, hitte bile eje tumi iyot so, iyot symbol guri degang tomare. Red candle ekka guri eje uguredi jai oi, red candle ekka guri eje uguredi jai oi. Jemon iyot degang, iyottun red candle idu song ecche uguredi jeyegoi. Te red candle iyottun idu song ecche uguredi jeyegoi. Te red candle uguredi jeyegoi, red candle, iyot red candle idu song ebo uguredi jebogoi. De, ese. Ei sigon wave-un no doccho, dangor dangor wave-un doccho. Dangor dangor wave dole tomar lab obo. Te buy candle. Idu song ecche, toledi red candle ecche. Buy candle idu song ecche, toledi red candle ecche. Te Tar poredi red candle-lo do ibe do complete oi jeyegoi noi, ekkuno uguredi jebogoi. Jebogoi de ade, te minimum iyot idu song ebo, idu song ebo de ade. Dega jok hi oi. Jodi video bo do gom lagede hamakkai sigibar sele tumi iye goccho. Te mor ekkena nakko ekka disturb gorer de video bot ekkena. Eibabe seba duribo nahi hijeni, ekka hegan gom no lager. Mo bej noi, te mor target 10 dollar sianing ba 10 dollar, 20 dollar, 15 dollar sianing tele mui nigile jemmo. Psychology bujo, psychology bujei dong iyot tomare. Uguredi oi jebo udi, ette bile psychology bujei dong. Iyot market manuchchune degodonne hi toledi ebode ai, iyen ei touch-an guribo gede ei touch-an. Hintu market-tan jinghi no ebo, hette bile iyottun sell gottonne, hintu stop loss-un hudu agon. Manuchchunor stop loss agonne idu, edra idu stop loss-un edra idu agonne ei sere sere. Te stop loss-un hebatte jebo jebo ekko bor big candle, green candle obo oi obo iyot. Psychology buji buji mane ham gora porede ai. Iyen breakout gorok, stop loss-un hediboyo uguredi lungibogoi. Bar bar hi gorotte, bar bar market-tan iyot hi gorotte, iyot gorotte bar bar mui toledi jem, toledi jem, toledi jem, iyot mor ekko resistance age hotte. Hintu iyen breakout guriboyo, pijit gurinei uguredi jebo udi ede. Tomare hi hoyong iyot? Tomare hi hoyong, iyen breakout guribo uguredi green candle oi jebo, mor target 15 candle, 15 dollar oi jebo, mor 10 dollar target elo, mor complete oi jebo, mui bej no lage ar. Te mor 156 dollar oi jebo, mui nole close guri dong, hette bile close gocchong. Mui bindi trade loyong iyot. Bindi trade loinei iyot loyong tomar, tumi sor, iyot mor loss oyon 21 dollar. Te mui iyot trade loyong patte, iyen olode hille iye, mui bindi igun trade loyong ede, ittun dhuri 1 dollarottun dhurinei trade loyong ya. Te mui sin bojei dong 1 dollar un mui igun jigun toledi elak sigun withdraw gocchong. Ecche olode 19 tarik, te 19 tarigottun dhurinei te iyot so, iyot se paror. Patte 1 dollar lab oye, te poredi 13 dollar loss oye, te sigun iye gurinei 34 dollar lab oye, te ikkunu 14 dollar lab olo, te iye olode 152 dollar, 156 dollar, ei 156 dollar mor lab ologoi, sigun mui ekka poredi withdraw gurim ai de. Te bekkunore juju ar pattoro turu janeinei mui video bo thum guri dongor. Psychology je boccho, psychology sikko, hingi hingi trade loyong sini sikko. Te parele video bo ekkana tumi, iyot mui tomare hongor na iyot breakout guribo, uguredi jebogoi. Parele video bo ekkana share goccho, comment goccho, like goccho. Bekkunore juju ar pattoro turu.